Oke, halo guys, welcome back to my channel di Moruday. So, kali ini seperti biasa kita kedatangan switch baru dari Gateron, yaitu Gateron Queen ya, Heavy Tactile Switch. So, seperti yang kita tahu, Gateron itu adalah manufaktur switch ya, nggak hanya switch, keyboard juga, mechanical keyboard, dimana Gateron itu adalah brand terkenal yang kualitas switchnya sudah jelas banget ya guys. So, disclaimer dulu ya guys, gue itu linear gang, tapi untuk switch tactile heavy tactile ini menjadi salah satu switch favorit tactile gua guys. Ya ini baru kali ini gue ngomong switch tactile ini adalah favorit gua dari segi suara dan typing feel ya guys. Oke, so langsung kita masuk aja ke deskripsinya. Kalian bisa lihat di sini di gambar. Sebelum itu ini adalah harga diskon ya guys. Jadi Keepsmart lagi ada diskon sampai tanggal 22, di mana diskon ini berhubungan dengan 17 Agustusan kemarin ya guys. Jadi sampai tanggal 22 aja besok. Jadi kalian ada kesempatan untuk check out malam ini ataupun besok di tanggal 22. Langsung aja guys. Jadi Queen Switch ya dari Gateron. Kita baca speknya aja. Stemnya itu POM, terus top housing dan bottom housingnya nilon, springnya double stage 22 mm ya. Sisanya seperti operation gitu-gitu kalian bisa baca aja langsung. 5 pin sudah preloop juga, dan stylenya ini a head heavy tactile ya guys. Oke guys, so ini ada Betty ya, ini ada Betty switch dan ini ada green jacket ya. Green jacket tactile. Nah, nanti ketiga switch ini kita akan compare gimana perbandingannya ya guys. Karena ini di harga yang mirip-mirip juga dan sama-sama termasuk heavy tactile. Makanya kita akan coba nanti bandingkan. Oke, kalau gitu kita langsung sound test aja ya guys. Jadi sound testnya itu, nah ini dia sound testnya, kita pakai Zoom 75 ya. Jadi pakai plate case foam, pakai polycarbonate plate, dan pakai non flex cut PCB, serta pakai PBT fence resonance ya guys, keycaps ya, PBT double shot. Dan ini gue udah coba, dan ini sekali lagi ini jadi salah satu switch tactile favorit gue dari segi suara maupun dari segi typing feel ya guys. Nanti gue akan kasih tahu setelah sound test. Jadi kenapa ini menjadi favorit gue sekarang ya guys. Oke, langsung kita sound test aja. Oke, gimana guys? Jadi udah dengar sound testnya, juga perbandingan dengan Green Jacket ataupun Betty Switch ya guys di Zoom 75. Jadi ya seperti yang gue bilang tadi, ini gue udah coba pakai seharian, 2 harian gitu ya, udah hampir seminggu. Dan memang switch ini jadi salah satu switch heavy tactile favorit buat gua guys dari segi suara terutama ya, karena dia beda banget karakteristik suaranya daripada switch yang lain seperti Green Jacket ataupun Betty. So kita bahas aja langsung ya ke reviewnya. Kita mulai dari bahas dari segi suara guys. Jadi suara seperti biasa gua bagi menjadi 3 ya guys, dari tingkat talky atau clacky, terus dari segi loudness kekerasan suara, dan dari segi pitch ya guys. Pitch itu kayak melengkingnya suatu suara lah gitu ya. So langsung aja dari segi talky atau clacky ya, jelas switch ini clacky ya, dari kalian bisa lihat dari bahannya. Jadi switch ini memakai top bottom housing nylon, juga stemnya POM, semua material yang menghasilkan suara clacky. Dan switch ini juga termasuk long pole ya guys, jadi suaranya ada suara snappy-nya gitu. Nah untuk clacky-nya, clacky itu kan biasa dibagi dua lagi ya guys, jadi kayak dry clack atau soft clack. Contohnya Green Jacket ini adalah dry clack ya, sedangkan kalau clack beats itu soft clack. Nah kalau si Queen ini dia termasuk menurut gue ke tengah-tengah antara soft clack dan dry clack ya. Tapi yang membuat dia berbeda itu ya dari yang lainnya, dari suara dari switch lainnya kayak Green Jacket, itu adalah switch Queen ini dia ada suara seperti kayak gimana ngomongnya bahasanya ya guys. Jadi kayak ada suara
creamy-nya, suara beceknya gitu ya. Jadi nggak dry banget kayak atau nggak harsh gitu ya, bottom out-nya itu nggak harsh kayak si Green Jacket. Kalau kalian pencet-pencet gini aja udah kedengeran jelas ya guys. Suaranya si Queen Switch ini lebih halus gitu, lebih kayak ya agak susah bahasanya, tapi yang intinya dia suaranya nggak dry kayak si Green Jacket ataupun si Betty Switch. Ya jadi intinya Queen ini Switch ya suaranya itu lebih kayak ke antara soft dan dry. Like dia ada suara snappy-nya, tapi dia suaranya itu tipikal yang kayak ada creamy-nya, kayak ada suara basahnya gitu. Bottom out-nya nggak harsh, nggak dry kayak Green Jacket. Ya bahasanya paling bener creamy atau becek atau basah gitu ya guys, atau soft lah gitu. Nah untuk tingkat kekerasan suaranya dia di bawah Green Jacket sedikit, tapi gue masih bilang di taraf mid ya, jadi dia lumayan berisik juga guys, mid ke high, jadi dia loudnessnya itu mid ke high, masih agak berisik juga, nggak kayak Clack Beats yang dia tipikal suaranya low. Nah untuk pitchnya juga dia di mid ya, sedangkan kalau kayak Betty ini dia tipikal switch yang high pitch. Nah kalau dipencet gini aja udah kedengeran juga ya guys. Jadi suaranya si Betty ini lumayan melengking gitu, lumayan high pitch. Kalau ini dia agak mid ke low pitch. Nah, si Queen ini. Dan satu lagi guys, jadi walaupun dia stylenya heavy tactile, menurut gua dia tactility-nya itu masih di bawah si Green Jacket dan juga di bawah Betty guys. Jadi walaupun dia tulisnya heavy tactile, tapi setelah gua coba dia menurut gue sih ada di mid ya, benar-benar di mid. Jadi dia nggak dipencet gini lumayan kayak langsung molos aja gitu guys. Ada kerasa tactility-nya, tapi nggak sekerasa Green Jacket ataupun Betty guys. Nah so itu aja guys untuk review dari Gateron Queen ya. Ini lumayan switch yang unik suaranya, yang belum pernah sebelumnya gue coba di switch linear, karena gue juga jarang coba tactile ya guys. Tapi suara switch ini lumayan unik guys. Kalau kalian pengen coba suara yang creamy tactile, nah kalian bisa banget nih coba. Dan kalian suka yang suaranya nggak terlalu muted atau low sound, kalian suka yang lumayan tetap berisik, nah kalian coba aja ini Gateron Queen. Ini sekarang sih jadi salah satu favorit switch gue ya, di samping Clack Beats dan Green Jacket. Oke itu aja guys untuk review Gateron Queen ya guys. So jangan lupa kita ada diskon sampai besok doang, sampai tanggal 22 ya guys. 22 itu sampai pukul 11.59 malam. Jadi kalian ya buruan aja check out karena diskonnya lumayan besar guys ya. Oke, see you on next video and see you on next review switch guys. Bye bye and thank you.